Катановтыңады наң национальная гимназия интерната, Хакас көк тирігілері наң ойнап шытқанарының арызанда республика синіндегі марық улы құрлас айында байрам нейрткен. Пен сірірге арлық көрімшелер, оңдай болар көз дебіс бастыра марық аралысшыларының ұстарын көріп аларға. Кінші хаті іртірілген марағының түстік жүлері республиканың ұлғын искусство школызы болша, кішік шаяшыларының арға мүрейі Хакасияның культура министерствозының хабазинаң іртірілген. Танықтерға керек арылысшыларыны шастары хостыра екі шардыға пөлібізгенер. Сцена зар пастап, оны кішасға шеткілік шаяшылар сұханар. Аның ұстарын, он үстін 17 жастығы үгірінжілер көзіткенер. 2021 жыл үгірінші база үгірідік көстік жызы шылы деп шарлалған болған. Анан арпу ерткен марыға қоза номинация керілген үгірінші база үгірінші. Марығаралысшылары Ақпын ғораттың музыка школаларынан Харатас ғораттан Асхыз, Алтай аймақтарының болғанар. Бастаға шырдықта олық астарпазы қызы жақтар прай 17 кізі ұстарын көзіткенар. Хакасия культурызының саблығы тоғын жызы Валентина Еленишна Тюкпиекова Аршан Аралдағы музыка школызының Хакас көп тирігілерінің үгірі жызы болып қырықшыл істен барша. Ол Алтай Айманда Хакас культурызын келедірінші ұлығы тоғыз апарша. Кішігі шаяшыларыны шоныр арызындағы республика аймақ сеніндегі марғыларда түрімл аралыстырша. Аның үгірін жүзі Вячеслав Катажеков шаяшы шолын нала пастапша. Пазы бір үгірін жүзі Татьяна Доброва республика сеніндер түрлшеткен марғыларда шылсай араласша. Куда ерткен марғыда ол күстеніп, прай күзін салы қойнан. Татьяна Доброва үзінші орында болып барған.
Челдам конкурс ходите, ходите, тебе казахта бзе волнообразный, я пили автор не мог кстугерок пилдерган, ну ансамблер был он тогда, а пили не мог индивидуальный солар. Ну, ходить я хожу на Мария Сергеевна Назарткова на баллары пюск синдлер, она манда гимназия на музыкальную школу на балла не мое баллары пюск синде, она не мое без сала алдаглар сала не мое олардан тюбин болобс, но при завтра мы минем Таня олардан халбинде или завтра. Алтай Республиканың культура жасабылық туын жазы Юлия Ивановна Ташкенова өгірді керенді қырғалты шыл тіспәністін паршы. Асқыз алдағы ұлғын искусства школызында 12 шыл тоғыншы. Юлия Ташкенова Алтай шоның қызы болшы, ол хакас тілін өтіріпші, өгірдші кізі шоныбыстың пазыл бен пүткен шаяшызын, кибір шозақтарын тың арлыпша. Анаңар аны қайрылып қалырғы күстенші. Юлия Ивановна үгірінжелерін хакас тілінің, шоның культуразының база кибірлерінің керің таныстырша. Танықтерға керек алыс өмедегі олықтар хакас шоның көк тирігілерінің, ойнерінің, баса сары-нарын, тақпақтарын толдырырының басқа хакас тілінің шоқтызырғы үгіріншелер. Аймық сендегі марғыларды аралызып, шаяшы ұстарын көзітшелер. Құда ерткен марғда аның үгіріншелері оға матлама тұдымғанар. Юлия Ивановнаның үгіріншілері Иван Чепчегашев баса Азар Бабаев үнітін дипломның танықты тұқынар. Марғының сейне баса Марғ аралысшыларының ұстары шылдық шылға өзі подыршы тұқыны
база марг аралашыларының саны қозылшытқаны үріндірші. Диана Сагалакова Ахбандағы екінші музыка школысында үгірінші. Аның күстінгіні теке парбан. Ол үзінші орыны қолға керген. Аны марға үгірітшісі Наталья Альбертовна Албычакова темнен. Басы бір Наталья Альбертовнаның үгірінші Капчыгашова кира үнітін дипломнан танықтатқан. Стен кластен и кулганарлсхен прайза постага нема возрастной категории да. Тирге шо в тирге шарир улганар шахса тудун ганар посто сцена да пишелингенар хорханар ше конкурс хас марага схнда шахса постарен кюст пиргенар. Паза сахт чем шо в тирга по шилдын шилга по мара ишче паллардын шаяше тохстар. Үші қадилыр ойнөпшілер, күбілері қади көстшілер, көрінші үгірчілердің шақсы тоқыстары пазы, олғынырдың ивді күстіншіткенері көстші, көрінші пазы қади жіп абалары қады келшілер, прайзы болсшілер, пешелінчілер, епіде қажын олғынырды үгірчі, жіп абазы, пазы олғын пузы қычу өнергі, ынды да Еле пілтірше қайды ұлпалылыр үшілір шылдың шылға. Олардың тоқыстары, шаячу күштері, пазы пустеп алылыр қайды үшілір шақсы көрінші. Аймықтырдан келген үгірінчілерінің ұстарын қайды пайлер шықса? Жоқ сақчым ұлпалылырдың ұстары қосшы, шылдың шылға. Хожен аралас что-то сказала, аралас пинчу со спецкильчев, кирурга по улганарда. Мен сахчем ходит алда улганарда ще палар гасит карах мага пельтрше. И анам хожен палларда ахчилар асханах табул за аймахтан аралас чилар. Ще улардан ще че тох старый пюзик праздник штенчилар кирче тох спарше. Пстан тады хакас шуның көктерілері, аның андар істілерлер, көглерлер, аның андар ол тоқыс қозылзын. Светлана Семеновна Селегеева пархызының үшін ағырырға паза пасқы марға ралысшыларының ұстарын көріп аларға үнітін келген. Чүшем үйімі дәмінің концерттарына. И мұндығы марға келгенде. Олун концерт мында болды. Национальный мында школы пастағылы келдім. И юрчем, что пастан палар да педик ютушелер. И бар мин очереме мағат жатты бұл има концерт. Палар мағат выступать бұлшы. Анлы сақшым, что пастан палар да күйіргенер. Педи часқанды има ойнанын қолмастын. Их пин пастағылы педи мағат има естім. Пин күйір балдым. Балларын матып, пик ойнапшылар.
дай сюрегма их кинде. Хомас тоже ходил, медиану и нана тоже сюрегма читкан. Алганже хорошо звучит, сходили уйдя ты балом. Концы месяца лет богатые мы прямо мы богатой надлар. Мы вообще палар прям мега кунми пиди кунми магат имя чатханар. Палар нагады чеши пиди концертарха. Республиканың национальный олған искусства школасында Хомас Клазанда үгірітші Алина Туденеваның холында Виталина Брагаякова, паза Ирина Асачакова, Эдюк Ахантьев Владислав үгірінчелер. Пойыртқан марығда Алина Борисовнаның үгірінчелері Виталина Брагаякова, паза Ирина Асачакова, екінші орынды болпырғанар. Владислав Ахантьев пастағы шеңісті орыны холға кирген. Шет үгірітші Алина Борисовна Туденева олғынырны Хакас көк тирігілерінің ойнырға көніктірші. Паза аймақ шаяшы марғыларда аралыстырып, шеңістіріні холға киршелер. Қызына кірбіскан, олғынар сон сүрістіра, алайзар сықла тұрғанар. Бірсі-бірсінің артық тұдынырға, ұзын көздірге қарасханар. Аргамюрей ирте паза тоғыстозунда иртерлгенінер, көрікшелер асхынық болғанар. Ше хайпыре жи бабалар, аға ужалар, марық аралышыларына хабазарға өнітін келгенар болғанар оқ. Пархам мүнді ойнан детский музыкальный школа қашушы көнелінің Мария Сергеевна. Пис-класс тугренче музыкальной школы, да. А мынтах школы далты класс тугренче. Он и кышастых. Кокова Мария. Первый пыс уже кынча хате келді пыс. Тыгачил да келгі пыс, ама пучил да келгі пыс. Хомыстың ойнап чадыр. Мары хуға шақсы пішті. Кызы көп болды. И алдыңда келгенер, хайдың аймақ пасқа кызылер. Ну, постары тоже көр болғанар, хайде пасқалар ойнып шай, постары ойнып осылғанар. Мында Хмарыға келсің, шезің, что алды тоже кызылер, балаларыны үгіретшелер, спешал, ну, жақсы, жақсы ертшедір мында Хмарыға. Россия культурасының саблық тоғынжызы Мария Сергеевна Сартакованың үз үгірінжызы Кокова Мария, Кокова Маргарита, Мишустин Михаил, Пойырткан Марғда шаяшы ұстарын матлама көзіткенар. Оларны Мария Сергеевна Сартакова кенелінің атының музыка школызында хомысына ойнерға үгірітші. Күнгі күнді Мария Сергеевна Хакасияда хомысша ең күстіг үгірітшілерінің бірсі болша. Марыға шақсы кемнінген болзаларда прайзана он болбан. Оғы күстінжік басы нандырғылық Олағас Мишустин Михаил
комыснан айда сойнерға прай күзін салғаны теке барбан. Ол пастаға орыны холға кирган. Күрікшілер. Пасха марағарылышыларының ұстарын күрген айының 18-ші күнінде көріп алырсыздар.